Шупашкарти 146-мӗш ача садне ҫӳрекенсем ача-пӑча фильмсен кунне уявларӗҫ. Чи пӗчӗккисем мӗнле картинӑсене килӗштернине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. «Мальвина», «Шӑпакла», «Хӗрлӗ калпак» тата ытти мультфильм сӑнарӗ телевизортан тухнӑ тейӗн. Автан ача пахчинче ӗҫлекенсем ҫапла майпа пӗчӗкскерсене ырӑпа усала уйӑрма, туслӑха упрама, пӗр-пӗрне пулӑшма вӗрентеҫҫӗ. Ача-пӑча фильмӗсене те шӑпах ҫак тӗллевпе ӳкереҫҫӗ. Юратнӑ сӑнарсене хут ҫине ӳкереҫҫӗ-и, килӗшекен кинори кӗвӗпе хусканусем тӑваҫҫӗ-и – ҫакӑ йӑлтах пӗчӗкскерсене малалла аталанма хистет. Паянхи уяв хыҫҫӑн вара вӗсенчен чылайӑшӗ ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле паллӑ фильмсемпе мультфильмсене тепӗр хут пӑхӗ. Ман шутпа, авалхи Тӑван ҫӗршыв кинофильмӗсене пӑхса ачасем ырӑпа усала уйӑрма, пӗр-пӗрне йывӑр самантра пулӑшса пыма вӗренеҫҫӗ. Тата авалхи Тӑван ҫӗршыв кинофильмӗсем халӑха тӳрӗ кӑмӑллӑ пулма вӗрентни, уйрӑмах ачасене тӑван ҫӗршыва, тӑван тавралӑха юратма вӗрентни курӑнать. Ҫакӑн пек кинофильмсем тата ачасене ашшӗ-амӑшӗсене, ваттисене хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Ҫакнашкал уявсем ачасемпе амӑшӗсене тата та ҫывӑхрах пулма май параҫҫӗ тесе пӗлтерет ача сачӗн ертӳҫи Анжелика Виноградова. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.